Piniaru ni phaing kora clear ni anikang samapor malom koilajan ahavar udeng ti suarong along Dillai KSA head branch pen chapatir PC khai ing thulonang longri peklar lonang pathe PNC Dillai ahavar angkang aparman cheroktok Amei kedengpong Bangso cheroktok Amei along Dillai KSA head branch Amei phu Bikram Kropensi mai charipon lapen chunbang brojen hanse pensi mai ke phalam thi jaipon lo Pilongri Arts Dibentimo GB Harsing Tiso Ratsaiklem Bang Horentiso SGB Hondorbe KSA Upper Dikrong Sub-branch Amei Robinson Teron Advisor Buddho Kramsa Koilajan Government LP School Headmistress Renu Tirang Pila Penangan ke Thekiting Atum Chetong Don Dibentimong pen Lam Ke Jaipon ke Lo Charlie Si Longri Paklarnangji Rongruk Chepaklarnangji Lapen selet ladaisi bari kepangcheng Prek jamat hengpi arong ke ekar penta isi voring abar saido Raki ahormu ke penta ili jepahilo nang jiputa cheroktok Amei long ning jepon Richo ke isi update no se abhag cho richo ta sita lo ke thek amuni gari pir the na na dim do Hing perong acilun ni ardon rong teng na suna pet kita la somni second yelo kalidas second yelo Sanskrit lam है लासी पुलो माने इनुरारी चौके आदिमा क्लों के आदेद लोंग चौ सीता इनुत लोके ठेक अमु निकल के फिर थे नहकता दिन दिन हादाक आरों आसार पेंतमी कनिंग जेपन के रोंग अलोंग जोंग से लपुसन राकी मते ड्रग्स के चोदोकोक पुरते रोंग पेन कांगसाई से तमी पादुजी पुता माया लोंग निंग जेपन Dillai KSA Amei phupen nangke pachini dunke labangso cheroktok Amei lake Dillai ahavar angkang an klempon NG puta nang pachini dun Dillai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live